Батл самых сексуальных парней из Студфеста. Присоединяйтесь, парни! Девчонки, болеем! Ну теперь подергаемся по драм-н-бейс. Немного побесимся, подурачимся. Бордовые.